a lu ai laban shaloi rai ga ngu na shawng nnan shakram ai hku re. Ndai lang hte rai lahkawng lang lu du sai hku re ngu, myit mada ai sha, Karai mungga bai htawn tsun lu na matu hkawhkang lu la ai Karai Kasang hpe mung chyeju shakawn ai, sha-ang ai buga hpung ap hpung grup hte EC committee ni hpe mung grai chyeju dum ai lam tsun lu hku re. Anhte ginhtawng jawng hta e ngai hpe madung sumpi sharin lu na matu, ga wa shaloi, buga hpung kaw woi awn nga ai hpung woi rai nga ai, re majaw gaw buga hpung hpe grai na majen let, galaw shang lawm ai hku gaw rai nga ai. Anhte sara hku na mung, nang KBC sara hpaw awn wa langai du yang gaw, nang mungga shayi la ra law, ngai bai tsun, rai nna gaw, ngai gaw anhte gaw bai majen, rai nna, hpa mi rai rai, sara hpe gaw nu gaw n dang yu hku rai nga, nu ngu ai hpe sara mung gaw hkawn gaw hkawn hkran nga re ai, yes nu ngu ai hpe, rai timung, dai yes nu ngu ai hta e, an sara bai myit hkawn ai gaw, sara mung grai amu galaw nga nu ai, ngai mung Karai Kasang a magam hta hkawm sa nga ai, ngu hpe bai hkawn hkran la let, n-gun la rai nna, dai ni, ndai kaw e, mungga hpe e, htawn tsun shalai ai lam re, ngu na shawng nnan tsun yu hku re. Grau na ma nhtoi ngu ai laban hta e hkrum lu ai, anhte kashu kasha ni zawn tsawra ai, amun hpe bai hkrum lu ai, ma nhtoi, ma hku sha mu ai, anhte, oh, Yangon nawku jawng gaw, ma ni hpe anhte sharin ya ai, anhte sharin ya gaw kaji sha n rai, rai timung, ngai rai na bai kung ma ai, Karai Kasang a mauhpa chyeju madat mara ai lam a chyeju hkam la ai lam rai nga, anhte dai kaw nga ai ni yawng a tsawra dik ai kasha ni rai nga ai, shan nau ni hpe nang gaw, kara hpaw ni baw shut re rai nga ai, kara rai nga ai, anhte nawku jawng hpang gaw pyaw hkra nga lai wa sai. Dai ni anhte KBC kaw na jaw da ai mungga e, ndai galu ai, rai timung, ngai hku na, dai ni kadun tawk e, dai ni anhte mung tsawm ra ai wa sai majaw gaw, kadun tawk hku na, htawn tsun shalai pat wa mayu hku re. Amyu hte mungdan gawgap na matu, gawgap na ma ni Yesu Hkristu zawn kaba wa mu ga, rai nga ai. Ndai hta, Chyum daw gaw, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 52, daw kaba 2 kaji 52, Yesu gaw hpaji byeng ya hpung hpan wa ai hte, gawng shingyan kaba wa nna, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, myi man pa wa nga ai. Bai na langai gaw, Ga Shagawp laika daw kaba 1, kaji 7. Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw chye chyang ai a npawt rai nga ai, myit n gring ai ni chyawm gaw, hpaji byeng ya hte sharin achyin ai ga hpe gang kau ma ai. Ngai sha e, Wa a sharin achyin ai ga madat mara u, nnu a tara hpe mung hkum gang kau e. Ndai myu hte mungdan gawgap na ma ni, Yesu zawn kaba wa mu ga, nga ai mungga htawn shalai ya ai gaw, anhte Sarama Zinghtum Hkawn San, KBC a Hkristan hpaji magam dap hpaw awn rai nga ai, Sarama kaw na ginlen da ai mungga rai nga ai. Ndai gaw, amyu hte mungdan gawgap ga, ngu ai mungga gaw, Yesu Hkristu gaw shi a bandung rai nga ai, Kawa Karai Kasang shangun ai mungkan ga hpe hkye la lu na matu sa du ai magam hkamu hta, amyu hte, shi a amyu gawgap ai, shi a mungdan gawgap ai lam rai nga ai. Ndai hta, gara hku na anhte ni e, mungkan ga hta amyu nga ai, mungdan nga ai, Yesu a sharin ai kyu hpyi ga, sumsing lamu hta myit dik ai zawn, ginding aga mung dik wa u ga, rai nga ai. Ndai mungkan ga hta Yesu Hkristu tsawra ai kashu kasha ni tai wa na, ndai mungkan ga gaw Yesu hpe kamsham ai ni yawng e, kamsham ai ni tai wa na, Karai Kasang a man hta sharawng awng ai kashu kasha ni tai wa na lam rai nga ai. Dai hta e shi shangun da ai sape ni e, the Great Commission ngu ai mungkan chyam hkra e, shi a mungga htawn tsun mu nga na shet da ai. Shi a sape ni kadai ni rai ta? Anhte kamsham ai ni rai nga ai. Anhte hkalup, myit malai hkalup hkam la sai ni mahkra, anhte sape majing ni rai nga ga ai. Moi na sape ni sha, the Great Commission hpe galaw na lam n rai nga ai. Dai ni na, anhte nang ngai mahkra mung, dai magam bungli hta shang lawm na ni rai nga ai. Dai re majaw, amyu hte mungdan gawgap na ma ni Yesu Hkristu zawn rai wa lu mu ga, ya ma ni anhte sharin hpang wa nga sai. Ma ni hpe grai da na, ndai mung ndai ga hta anhte sharin hpang wa nga sai. Ndai hta anhte kanu kawa ni atsawm sha hkawn hkrang ra na mat langai rai na hku nga, kanu kawa ni hkawn hkrang ai htawm e she, ma ni hpe e, bai shakung na lam shating na lam re ai hku hpe e, chye na lu hku re e. Karai Kasang a matsun maroi e, nambat langai gaw, matsun maroi ga hpe hkan nang na lam, dai sha rai nga i. Karai Kasang matsun maroi ga hpa baw ta, mungga rai nga i. Ndai gaw ngai dai ni kadu dai hku tsun ga nga jang gaw, ndai Mahte dagu 10 ga laika, daw kaba 25, kaji 21 kaw na 28, ndai mungga hpe e, ndai madi htawn tsun shatai wa mi hku re. Mahte dagu 10 ga laika daw kaba 25, daw kaji 21 kaw na 28, ndai gaw hpa baw rai ta nga yang, anhte ndai hpe gaw atsawm sha yawng hpung kaw bai hti re majaw, jawm hti yu nga ai, ndai langai hpe gaw. Mahte a dagu 10 ga laika, daw kaba 25 kaji 21 kaw na 28. Ai hti yu ga ye. Dai rai nna, shi a matu ara kaja ai hte sadi du ai mayam e, arai ai sha hta nang kangka rai myit dai. Arai law law a ntsa e ngai nang hpe san tawn da na re ai, na a matu a kabu gara ai hta shang lawm u, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Gumhpraw joi 2 lu ai wa mung sa du nna, Madu e, joi 2 nang ngai hpe ap da ndai, yu u, kaga joi 2 ngai myat la lu nngai, ngu wu ai. Dai rai nna, shi a madu gaw, Ara kaja ai hte sadi dung ai mayam e, arai ai sha hta nang kangka rai myit dai, arai law law a ntsa e ngai nang hpe san tawn da na re ai, na a matu a kabu gara ai hta nang shang lawm u, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Joi 4 arang ai wa chyawm gaw, sa du nna, Madu e, maji la ai wa nang rai nga ndai hte, nang n gat ai shara na nang dan la nna, nang ayai ai shara na nang magawn la ndai hpe ngai chye nga nngai. Dai rai nna, hkrit ai hte ngai sa nna, na a gumhpraw hpe ga hta e lup da se ai, yu u, na a arai naw nga myit dai, ngu wu ai. Shaloi, shi a madu gaw, N hkru ai hte lagawn ai mayam e, n gat ai shara na ngai dan la ai hte, n ayai ai shara na ngai magawn la ai hpe nang chye nga ndai. Dai majaw, nye a gumhpraw hpe boi ai shara hta nang tawn da lu na rai ndai. Ngai bai wa yang she, nye a arang hte atu hpe bai la lu na we ai. Dai rai nna, shi a gumhpraw joi hpe la kau nna, joi 10 lu ai wa hpe jaw mu. Ndai hte rai nga i? Ndai gaw, madu hkawm mat wa na shaloi, shi a masha ni hpe arang jaw kau da, joi 5 jaw da ai, joi 2 jaw da ai, joi 4 jaw da ai, joi 5 jaw da ai wa mung, shi a gumhpraw arang hpe e boi nna, joi 5 amyat du hkra galaw na, madu hpe bai wa jaw ai. Joi 2 jaw da hkrum ai wa mung, joi 2 bai myat hkra boi nna, madu hpe bai wa ap ya ai. Rai timung, ndai gaw, laklai gaw ndai joi 4 sha lu ai wa rai nga ai. Ndai wa gaw, madu n ayai kaw na, tawn la mayu ai nam re da, nang n gap hkrai kaw na dan la mayu ai nam re ngai chye nga nngai nga. Dai majaw, na na gumhpraw mat na tsang nna ngai kaw makoi da ai maw, joi mi nna jaw ai nga i. Ndai gaw, madu gaw hpa baw tsun a ta nga, dai rai nna, shi a gumhpraw joi mi hpe la kau ya nna, joi si lu wa hpe jaw mu ai. Lu ai wa hpe kahtap jaw na, n lu wa hpe la kau ya na gaw ndai rai nga i. Law ai, n law ai lam hpe tsun mayu n rai nga, ndai gaw madat mara ai lam hpe tsun ai. Madat mara ai boi na matu jaw da ai, arang de na matu jaw da ai rai nga ai. Dai ni anhte hpe arang jaw da ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, maigan ga de anhte lam amyu myu gaw anhte du sa wa sai. Anhte law malawng gaw, Malaysia hku ni rai nga ga ai, nkau mi gaw, ntsa hku sa wa, amyu myu hku sa wa ai, rai timung, bung ai gaw anhte hpe arang jaw da ai bung ai, Wunpawng myu sha bung ai arang kunhting anhte hpe shatai da sai re. Jinghpaw Wunpawng myu sha ngu ai kunhting gaw anhte hpe shalawm da sai. Ndai hpe anhte arang shatai ra ai. Arang ndai yawng bung ai ni, ndai arang gaw anhte ni gade ram amyat jaw lu na, ndai lam rai nga. Ndai arang hpe anhte shamat kau na mung, anhte na kaw rai nga. Amyat la nna, amyat lu nna, Madu hpe ap na mung, anhte rai nga. Gara hpe Madu shagrau sha-a ai gaw, myit anhte hti lai wa sai ye. Ara kaja ai hte sadi dung ai mayam e, arai galoi sha hta nang kangka rai nit dai, arai law law a ntsa e ngai nang hpe san tawn da na re ai. Kunhting kaja kangka ai wa, dai kaw e anhte lawm ra ai rai nga ai. Anhte kashu kasha ni hpe ya anhte grai rai nga ai. Anhte KBC a bandung gaw, makam htunghking aga lai leng, mahkri shawn nga let, galu kaba wa na, mungkan hpe daw jau na, ndai lam rai nga ai. KBC ginjaw hte anhte makam htunghking aga lai leng mahkra mahkri shawn ai, dai hta e mungkan hpe daw jau, anhte ni rai na re, nga na, bandung rai nga, dai bandung hta anhte KBC ni mung ginwang langai hku na shang lawm sai hte maren, ndai bandung hta anhte lahkrit ra ra anhte sa wa na lam hta shakut nga ai ni hkrai rai nga ai. Dai gaw woi awn ai ni, ginwang na ni hkrai n rai, buga hpung sha ni, buga shagu ni ya na zawn ni, shang lawm ra, kanu kawa ni shang lawm ra ai, kunhting ngu na anhte hpe san da hkrum sai, anhte ni shakut ra ai, kunhting nga na i, jaw da sai hpe, makoi da, htu lup da nna, dai hte sha bai jaw ai, dai gaw anhte n mai lawm ai. Nkau mi gaw dai lap mi pyi, dai joi mi pyi bai shamat kau ai ni gaw pyi lawm yang lawm wa na ai. Ndai ni hta anhte ni, ndai mungga hta e anhte ni mahta nna n-gun la na anhte matut na sa wa na lam rai nga ai. Anhte kashu kasha ni hpe, anhte gara hku lakawn na, gara hku na anhte lam shating sharai na, ngu ndai lam hpe anhte sung sung li li myit na lam rai nga ai. Anhte hpe lam matsun ai gaw kaga n rai, Karai Kasang a matsun ngu ai lam mungga rai nga ai. Ndai mungga gaw anhte hkan nang yang chyu sha, anhte lam mu na lam rai nga ai. Nta gaw e ngai, Gorkha hpun hte tsabyi hpun ngai hkai ai. Tsabyi hpun makau na htingbu maga de, grai noi wa na tsang na, dem hkan yawng tsan kau na, ndai ngai nga ai nye a wang ga de sumri galu re ai hku na, dai kaw e manai wa lu nna, si wa lu na matu ngai galaw ai. Ngai gaw YouTube kaw sharin na rai nga i, dai hku galaw. Ngai na maga de gaw n si hkraw nna she, htaw htingbu maga de, rai na si. Ting rai si ai. Htingbu wa gaw bai, shi gaw sing atsit ai na, hpun mung n nga, asan re nga ai htingbu wa rai taw nga, jahpraw htingbu i. Rai taw nga, shi gaw dai anoi abya re hpun ni bai n ra taw nga. Rai taw nga, ngai grai si ai, grai lahpawt ai. Rai timung, kaning n di ai, ngai shalun ai kaw n lung ai majaw, ngai gaw zen kau ra ai, daw kau ra ai. Lahpawt timung kaning n di ai, daw kau ra ai. Ngai na maga de si wa lu na matu ngai bai nyan ai. Dai lam rai nga, ndai langai mi Gorkha hpun gaw, nye nta wang kaw na ngai hkai ai. Ga anhte tendency gaw ga n kaja, nlung ga rai nga i, nlung ga gaw she, Rai majaw gaw, htu dat jang htaw, ndaram lam htu jang, nlung, lung pa rai mat sai. Anhte sara gaw le, kaga gaw chyu gaw n chye. Ai jang she, ngai gaw yang kaba law, gaw yang mari na de gaw, namhpun bang, bang na Gorkha hpun hkai ai, rawng ga langai, nem ga langai, chya ai gaw ni aging, o, grai tsawm hkra, dai npu kaw she, hpun pawt langai mi hpe, jet di da ai hpun pawt hpe dai gaw htu kanawng bang na, dai gaw dung chye hpa hka lu laika hti e, anhte gaw Gorkha ru ni hte grai di aw na hku grai shingran na galaw na rai nga, ka dai wa she shingran hte byin wa hte kaga ga. Namhpun, namhpun mung grai kaja ai, rai timung, n tu ai, n tu ai, n kaba wa, dai rap sha hte, asan e rap kaman sha rai taw, rap kaman kaw sha rai sa du, dai hku ni ai. Maning na langai majaw gaw, wa hkum si langai majaw gaw, atsawm sha lu ai ya i, ndai lam hpe ngai ga shadawn tsun yu gaw hpa ta i, anhte shalun dat na ni a lata kaw sha re ai, anhte hpe Karai Kasang gaw bawnu mi chye jang, anhte hpe ndai nhkrum hpe gara hku shalun mayu ai, anhte shalun dat ra, anhte n shalun dat jang, shi kam ai hku wang mat na ra ai. Dinghpu dingbyen ni hte manghkang byin na, dinghpu dingbyen ni n ra ai, dinghpu dingbyen ni shaga hkat wa ra na, tingnang hte tsan gang wa wa jang, tingnang na madu, tingnang tai mai yang hte tai mai sa na, dai tsan mat ai lakung gaw, tingnang n lu di sha shi yang, manang ni di sha kaw na, dai rai nga, dai tingnang shalun ai hku na, atsawm sha ma nhkrum hte tingnang shalun na lam rai nga ai. Namhpun atsawm bang timung, ladat n jaw jang, gade mi hkyen da timung, n lung wa ai, gade mi hkyen da timung, ntsa de n lung wa. Dai majaw, ndai lam mahkra hta byin tai lu na matu gaw, ndai gaw e, Karai Kasang a mungga e, matsun maroi hkan ra ai. Dai matsun maroi hta, anhte ni hpa baw rai ta e, ahkyak ai lam, madat mara ra, anhte mungga law law anhte shi da e, nga ai, madat mara ra ai, hkan nang hkan sa ra ai, kanu kawa a ga madat ra ai, lagawn lamawn ai hpe sharin ai lam nga, lagawn ai wa e, gugin hpe yu u, gugin hpe madi madun ai mungga gaw hkum tsup ai mungga re ai. Ndai mungga gaw hkan ai ni gaw bai matsan taw, mungga n hkan ai ni bai lu su taw re ai mungga bai rai nga. Mungga chye ai ni gaw bai hpaji nau bai n chye, mungga n chye ai hte hpaji bai chye re ai, ndai hku mung rai nga ai. Ndai lam hta anhte mahtai chye la ra ai, mahtai hpe anhte tam la chye ra ai. Ndai gaw anhte Karai mungga hta anhte hkawm sa ai, Karai mungga hte shading sharai ai, dai ma ni hpe anhte nhkrum hpe atsawm sha nna shalun ai rai jang gaw, anhte akyu ara hkam la na, anhte kunhting kaja tai na, anhte Karai a mungga hta hkan nang ai ni anhte tai na re, anhte gara hku mi rai timung, Karai Kasang a yaw shada ai lam hpe myit du myit dik ai, myit hkawn ai, myit hkut ai, myit nai ai ni anhte rai na re. Dai re majaw gaw, anhte ndai ni na mungga ndai gaw, anhte Sarama kaba gaw, ma ni hpe Yesu hte bung wa ma ni tai wa mu ga, Yesu hte bung wa ma ni, ma ni hkawn hkrang wa na lam ni nga ai hta, kalang lang shanhte gaw Karai Kasang gaw, ma ni hpe grai yu kau mu ga nga, nawku shara de woi sa ai kanu kawa ni, kanu kawa ni, nawku jawng kaw e, Yesu gaw nga mada ai, kanu kawa ni gaw wa ma ai, bai nhtang wa na wa ta, ma e, lu yai wa ai hpa majaw dai hku di ta? Ngai nye wa nan ta ngai n mai nga ai i? Ga san rai nga, ndai ma ni hku na bai san wa na lam rai nga, nye wa nta hte seng ai arai mahkra ngai hte seng ai. Kanu kawa ni e, kanu yan kawa, shan gaw hkan wa na shadu ai, dai sha rai nga, shan a myit gaw. Rai timung, Yesu Hkristu gaw shi nta gaw e, magam bungli shi galaw ai, nye wa nta gaw ngai nga na rai, n mai nga ai, shi nta gaw e, Karai Kasang a shi wa nta gaw nga na magam amu galaw, mungga ni e tsun, sang lang hkat ai, ndai lam rai nga. Ning re ai hkying ten hta anhte kanu kawa ni, ma ni anhte hpe ga san san wa na lam n pru u ga, ma ni anhte hpe ga san hkai, anhte hpe nawku jawng de sa na, nawku jawng ngu ai hta, Karai mungga hte seng, Karai Kasang hte seng ai i, Karai Kasang gaw shinggyim masha lam mahkra galaw mahkra hpe i, Karai Kasang gaw ra tsaw awng sharawng ai. Rai timung, lapran gaw e amat la mat ai a majaw, yubak lu mat ai, mara lu mat ai ni nga i. Karai Kasang a marang e awng dang ai, Karai Kasang a marang e byin tai ai, Karai Kasang a marang e chye chyang ai, e ndai rai na, hpaji byeng ya npawt gaw Karai Kasang rai nga i. E dai majaw, ya, mungkan ga gaw NGO, NGO nga ni, Karai Kasang mung bungli n galaw ai, mai kaja bungli gaw, makam masham n nga timung, mai galaw ai, ngu ai ni nga ma ai. Ndai ni gaw, Karai Kasang myit ningsang hpe shanhte jahpyak ai jahpoi ai ni rai nga i. Karai Kasang myit ningsang, Karai Kasang a chyeju hte sha mai byin ai lam re, anhte kamsham yu, dai hku sa ra, dai hku anhte hkam la nna, anhte hkawm sa ra madat, kaja rai, n kaja rai, Karai Kasang kaw na sa i, Karai Kasang anhte hpe sharin ai, Karai Kasang anhte hpe lam madun ai, ndai hku anhte hkam la na ni, anhte rai ra nga ga ai. Yesu gaw e, ma ni hpe kahtawk ya mu ga, kanu kawa ni woi sa wa, dai gaw kanu kawa ni woi sa wa yawng. Nye gaw kanu, Yesu hpe kanu yan wa hkan tam ai. Yesu zawn e, ma ni bai nna kum kyang ai hte Yesu hpe tsaw ra ai hte, nawku hpung hta, mai kaja magam hta pyaw nga ai hkying hte, kanu kawa ni dingbai tina, byin na hkyak ai. Yesu gaw ma ni hpe e, kanu kawa ni woi sa wa shaloi, sape ni pat hkum ai, ye. Hpa majaw sa wa hta, daram chyat taw nga, daram kahtet taw nga, daram jan ja taw nga yang, hpa majaw na ni sa, sa mu sa mu, ye, hkum ten hkum si. Yesu mu ai hpe, ma ni hpe hpa majaw gang kau, ta hkum gang kau, ngai hpa majaw sa mu ga, Yesu gaw shaga na, ye. Kalang lang, sape ni, ye, anhte kamsham ai sape ni, kashu kasha ni hpe, woi sa wa ni hpe i, gang kau ai hta anhte lawm chye nga ai. Sape ni mung gaw kamsham ai nawku hpung sha ni, nkau mi sa mayu ai, dai gaw gang kau ai ni anhte lawm chye nga ai. Dai majaw anhte mungga gaw grai hkum tsup ai. Yesu Hkristu ma ni hpe woi sa wa mi, ngai hpang hte woi sa mi. Shanhte hpe hkum hkum da, Jinghpaw ga gaw ye hkum hkum, hkum hkum nga anhte mahkawn hkawn ai ye. Shanhte hpe hkum hkum ya myit, hkum hkum jaw na zawn zawn nga nkau mi chye na ye. Hkum hkum nga tsun ai ye, hkum pat shingtang ngu tsun ai lam rai nga ai. Dai rai majaw gaw, anhte kashu kasha ni hpe, anhte ni pawn pa na, shading sharai na lam mahkra e, anhte hpe Karai Kasang gaw kunhting hku na jaw da sai, ging dan ni hpe jaw da sai, dai hpe anhte shakung jahpan na, shading sharai na, n hkrum de shangun na, anhte atsam rai dat ra nga ga ai. Bawnu myit chye jang anhte ra nga ga ai. Dai lam mahkra Karai Kasang kaw na i hpaji byeng ya matu, Karai Kasang kaw na lu la na lam rai nga ai. Anhte gara hku na anhte ma ni hpe i shakung jahpan na i gara hku na anhte bai galaw na i, dai lam ni anhte bawnu myit chye jang lu na matu hpaji hpyi ra nga ga ai. Hpaji shakut na, shakut na, shakut na, hpaji sharin na, laika hti na, laika hti na, hpa matu hti na, hpa matu sharin jaw na, ma ni hpe, gara kaw jai lang na matu sharin jaw na rai, kadai a matu rai, anhte ndai ni myit sawn shalawm nna anhte lakawn wa ra nga ga ai. Bandung nga ra, Yesu Hkristu i Karai Kasang, Chyoi Pra Wenyi masum rai tim rai sa, bandung nga ai. Anhte ma ni hpe lakawn wa hte bandung ra nga ai. Bandung, bandung n nga ai. Nba shinggrang n lawm ai hka ni gaw, bandung n nga masha, bandung n nga masha gaw, nba shinggrang n lawm ai hka ni hte bung ai. Nba shinggrang ngu ai, Myen hku tsun ga, ရွက်လှေ ပန်းတိုင်မရှိတဲ့သူဟာ ရွက်လွှင့် ရွက်မပါတဲ့လှေလိုပဲ nga ye. Kam ai kaw du ma wa na, ye. Gara de n bung, gara de yawng, gara de du ma wa na lam re, ye. Ade bandung ngu nga na, kadai mung gade bandung nga, ye. Ndai ya Taliban ni, ye. Taliban ni, ma ni hpe sharin jahpat da ai ni rai nga, jawng ma ni rai nga. Kaja na hkan gaw, Karai Kasang a ga hpe gang kau ni hte gaw, ya sha anhte hti sai ni. Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw chye chyang ai myit a npawt rai nga ai. Myit n gring ai ni chyawm gaw, hpaji byeng ya hte sharin achyin ai ga hpe gang kau ma ai, nga i. Nkau mi gaw Karai Kasang a magam bungli hpe Karai Kasang ra tsaw hkawng shawng ai hpe gang kau nna, shinggyim masha myit ai hku, shanhte ra ai hku hkrang shapraw ai, kyang kaba kaw na pru wa ai kashu kasha ni, Taliban ngu byin wa na rai nga, shanhte na bau. Dai hku rai nga, kaja ai kaw mahkrum shalun jang, kaja ai hku na pru wa na ai. N kaja kaw na yaw shada let, galaw jang n kaja hku na pru wa na, dai lam rai nga. Hpaji byeng ya npawt ni gaw, shadum jahprang ai lam n hkap la wa gaw i, Karai Kasang hpe i, shara chyin ai hpe gang kau ai, Karai Kasang hpe n hkrit hkungga wa gaw i, hpaji byeng ya npawt Karai Kasang hpe gang kau wa rai nga ai. Dai rai majaw gaw, anhte kashu kasha ni ya maigan ga de du nga sai, anhte ma ni, ya ten hta anhte kachyi kajaw, myit hta kachyi ni nawn na na re, nanhte gade ram ni lu gang na mata e, nanhte kashu kasha ni hpe Jinghpaw tai shakut, gade ning naw tai shakut lu na ta e, nkau mi e, question mark kaba hte yu taw rai nga, nkau mi gaw gai rai na matsan dum ai rai nga, ndai ram bungli galaw sha ra ai mungdan hta nanhte dai wa mi sa galaw taw nga, ndai ram anhte shakut sha ra ai kaga lam law law nga dai hpe gaw, shanhte lata la lam she e gaw, amyu myu byin chye nga, hpa mi rai rai, anhte a bandung ngu ai hpe gaw anhte n mai shamat ai, bandung nga ai, bandung hpe tawn da ai na anhte matut na pawm sa wa ra ai, matut na hkai shalaw sa, matut na anhte garan sa wa na lam rai nga ai, ngu ai ni, anhte ndai sara ma a mungga gaw matut na ga baw ni law law ai, ndai gaw kalang lang anhte holiday shagu gaw, holiday hpe n lu zawn zawn, kadai mung tinang na tinang bai, matut hkaja la ai ga ngu na, tsun yu hku re ngu, dai chyeju wa sai.